Buenos días, excelentísimas, ilustrísimas autoridades, señoras y señores. Vamos a dar comienzo al acto de constitución de la excelentísima Asamblea de la Ciudad Autónoma de Melilla para el mandato 2023-2027, a la vista de los resultados que se produjeron en las elecciones celebradas el pasado 28 de mayo y convocadas mediante el Real Decreto 207-2023. El procedimiento de constitución se va a tramitar de conformidad con la Ley Orgánica que aprueba el Estatuto de Autonomía de Melilla, la Ley Orgánica del Régimen Electoral General, el Reglamento de la Asamblea y aplicaremos supletoriamente la normativa estatal en los términos de la disposición adicional primera del propio Estatuto de Autonomía. En virtud de lo dispuesto en el artículo 2.2 del Reglamento de la Asamblea, en concordancia con el artículo 195.1 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral, si se hubiese interpuesto recurso contencioso electoral contra la proclamación de los electos, la sesión constitutiva de la Asamblea se celebrará el 40º día posterior a la celebración de las elecciones, fecha que coincide con el día de hoy, 7 de julio de 2023. En consecuencia, y habiendo comparecido la totalidad de los diputados electos, se cuenta con el quórum necesario, por lo que estamos en disposición de iniciar la sesión. En este sentido, a tenor del artículo 3 del Reglamento de la Asamblea, la sesión constitutiva debe ser inicialmente presidida por una mesa de edad, formada por el diputado electo de mayor edad, acompañado por el de menor edad, asistido por el secretario de la Asamblea, por lo que está integrado por don Juan José Imbroda Ortiz y doña Randa Mohamed El Aula, presente en este acto según resulta de la acreditación de su personalidad y fecha de nacimiento. Una vez constituida la mesa de edad y de conformidad con el artículo 195.3 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral, en relación con el artículo 4.1 del Reglamento de la Asamblea, se debe proceder a continuación a la comprobación de las credenciales presentadas por los diputados electos en base a las certificaciones remitidas por la Junta Electoral de Zona y Provincial de Melilla. Igualmente, debe comprobarse el cumplimiento por parte de los elegidos de su obligación de haber presentado ante la Secretaría General las correspondientes declaraciones de bienes y actividades que conforman el registro de intereses de carácter público. He de manifestar que todos los diputados electos han presentado en tiempo y forma las credenciales y las declaraciones precitadas, por lo que entiendo que se encuentran en disposición de tomar posesión sin perjuicio de su comprobación efectiva en este acto por la mesa de edad. Seguidamente, debe procederse según lo establecido en el artículo 4 del Reglamento de la Asamblea, llamando a los diputados electos por orden alfabético a la prestación del juramento o promesa según la fórmula establecida en el propio reglamento. Tras ello, tomarán posesión como diputados de la Asamblea y se les impondrá la medalla y la insignia con el escudo de la ciudad como símbolos del cargo. A estos efectos, esta Secretaría, en virtud de sus funciones de asistencia al presidente de la Mesa, va a efectuar el llamamiento de los diputados electos por orden alfabético al objeto de tomar posesión de sus cargos previo juramento o promesa ante un ejemplar de la Constitución, haciéndolo en último lugar los miembros de la mesa de edad. Si les parece, con el permiso de la Presidencia, vamos a iniciar el llamamiento. Se ponen de pie. Fadwa Abdelhadi Bellafki. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. María José Aguilar Silvetti. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Mohamed Ahmed Allal. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey
y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Nasera Al-Lal Mohamed. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Dunia Al-Mansuri Umpierrez. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Amin Admani Mohamed Mohamed. Con lealtad al pueblo de Melilla y por la unidad de todos los melillenses, juro y prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey, a España y a Melilla y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Rachi Bushian Mohamed. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Daniel Conesa Mínguez. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Javier da Costa Solís. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Miguel Ángel Fernández Bonemaisón. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar lealtad al Rey, cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Marta Victoria Fernández de Castro Ruiz. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir con las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Elena Fernández Treviño.
Prometo servir fielmente a España y a la ciudad autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Emilio Guerra Muñoz. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y las libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de la Ciudad Autónoma de Melilla. Miguel Marín Cobos. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Fátima Mohamed Kadur. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey, cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Fadela Mojatar Manán. Juro servir fielmente a España y la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla. Manuel Ángel Quevedo Mateos. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Rafael Robles Reina. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado en la Asamblea de Melilla. Gloria Rojas Ruiz. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputada de la Asamblea de Melilla.
Jesús Manuel Romero Imbroda. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. José Miguel Tasende Souto. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Daniel Ventura Rizo. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Francisco Villena Hernández. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar a los derechos y libertades de los ciudadanos y guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Randa Mohamed El Aula. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y los Estatutos de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Juan José Imbroda Ortiz. Juro servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de diputado de la Asamblea de Melilla. Una vez tomado posesión de sus cargos de diputado, se hace constar que el pasado mes de mayo del año en curso se envió por esta Secretaría General oficio al interventor y tesorero a fin de que se efectuara un arqueo extraordinario y se prepararan y actualizaran los justificantes de existencia en metálico o valores depositados en la caja de la ciudad. Asimismo, se requirió a la Consejería de Infraestructura, Urbanismo y Deporte, actualmente competente en materia de patrimonio, que se preparara y actualizara la documentación relativa al inventario de la ciudad, sus organismos autónomos y sociedades mercantiles. Se indica en este sentido que el inventario consolidado
se encuentra desde esta sesión constitutiva a disposición de los nuevos diputados, quienes por un plazo de 10 días hábiles podrán consultarlo en el negociado de patrimonio para realizar las comprobaciones y formular las alegaciones que estimen oportunas. A partir de este momento, los miembros de la Asamblea tienen pleno derecho para colocarse la medalla y hacer uso de la insignia como símbolos del cargo que acaban de asumir y que se encuentra a su disposición en cada uno de sus escaños. A continuación, vamos a proceder a la elección del presidente de la Ciudad Autónoma de Melilla. En este sentido, los artículos 196 de la Ley Orgánica de Régimen Electoral, el artículo 15 del Estatuto de Autonomía y el artículo 5 del Reglamento de la Asamblea establecen en síntesis que la elección del presidente de la ciudad se realizará en una única votación. Solo podrán ser candidatos quienes hubieran encabezado listas electorales que hayan obtenido escaño y manifiesten su voluntad de serlo. Se exceptúan los casos de renuncia, fallecimiento, incapacidad absoluta sobrevenida o pérdida del cargo electo, en los que será sustituido por el siguiente en la lista. La votación será nominal, por orden alfabético y pública, en la que cada diputado otorgará su voto a uno de los candidatos o se abstendrá. En caso de haber un solo candidato, cada diputado votará sí, no o se abstendrá. Los miembros de la mesa de edad votan los últimos, primero el de menor edad y luego el de mayor edad. Resultará elegido presidente de la Ciudad Autónoma de Melilla el candidato que tuviese la mayoría absoluta. En el caso de la Asamblea de la Ciudad, al contar con 25 miembros, se requiere un mínimo de 13 votos a favor. Si ningún candidato alcanzase esa mayoría, quedará designado presidente el que encabece la lista que hubiese obtenido mayor número de votos en las elecciones celebradas el pasado 28 de mayo. Se hace constar que, de conformidad con el artículo 8 del Reglamento de la Asamblea, el presidente elegido asumirá sus funciones cuando se produzca el nombramiento regio y tome posesión efectiva del cargo. A continuación, vamos a proceder a preguntar a las diferentes candidaturas con representación en la Asamblea si presenta candidatura a la presidencia de la ciudad, debiendo anunciar en caso afirmativo el nombre y apellidos del candidato propuesto. Se ruega a los servicios de la Asamblea que se acerque el micrófono portátil a cada uno de los diputados, cabeza de lista de cada candidatura, a medida que se les vaya consultando. ¿Por el partido Somos Melilla? No. ¿Por el partido Vox? No. ¿Por el Partido Socialista? No. ¿Por el Partido Coalición por Melilla? No. ¿Por el Partido Popular? Sí, yo me presento con Juan José Imbroda, me presento. Queda proclamada la candidatura del diputado Juan José Imbroda Ortiz, cabeza de lista del Partido Popular, a la presidencia de la Ciudad Autónoma de Melilla. Al existir un solo candidato, de conformidad con el precitado artículo 5 del Reglamento de la Asamblea, cada diputado votará sí, no o se abstendrá en votación nominal y pública. Vamos a iniciar, por tanto, la votación. Fadwa Abdelhadi Ben Lafki. María José Aguilar Silvetti. Sí. Mohamed Ahmed Allal. No. Nasera Allal Mohamed. Sí. Dunia Almansuri Umpierrez. No. Amin Admani Mohamed Mohamed. Rachid Busiam Mohamed. No. Daniel Conesa Mínguez. Sí. Javier da Costa Solís. Miguel Ángel Fernández Bonemaisón. Sí. Marta Victoria Fernández de Castro Ruiz. Sí. Elena Fernández Treviño. No. Emilio Guerra Muñoz. No.
Se ruega al público que se evite ese tipo de comentarios, por favor. Miguel Marín Cobos. Sí. Fátima Mohamed Kadur. Fadela Mojatar Manán. Manuel Ángel Quevedo Mateos. Rafael Robles Reina. Gloria Rojas Ruiz. Jesús Manuel Romero Imbroda. José Miguel Tasende Souto. Daniel Ventura Rizo. Francisco Villena Hernández. Randa Mohamed El Aula. Juan José Imbroda Ortiz. Sí. A la vista de lo efectuado y habiendo obtenido la mayoría absoluta exigida por la legislación electoral, el Estatuto de Autonomía y el Reglamento de la Asamblea, queda proclamado presidente electo de la Ciudad Autónoma de Melilla Juan José Imbroda Ortiz, lo que será comunicado en el día de hoy a la Casa de Su Majestad el Rey y al Gobierno de la Nación para que se proceda al correspondiente nombramiento regio. A continuación se procederá a la elección de los vicepresidentes de la Asamblea de la Ciudad. A estos efectos, el artículo 9 del Estatuto de Autonomía y el artículo 6 del Reglamento de la Asamblea establecen en síntesis que la Asamblea de Melilla estará regida por una mesa compuesta por el presidente de la ciudad, que la presidirá, y dos vicepresidentes elegidos por la propia Asamblea de entre sus miembros. Cada una de las candidaturas que hubieran obtenido representación en las elecciones podrán presentar a un solo candidato para las vicepresidencias de la Asamblea. Los dos vicepresidentes se elegirán simultáneamente, mediante votación secreta. Cada diputado de la Asamblea escribirá un solo nombre en la papeleta de voto. Resultarán elegidos por orden sucesivo los dos que obtengan mayor número de votos. En caso de empate, será vicepresidente primero el de la lista más votada. Igual criterio se aplicará para el caso de empate para la vicepresidencia segunda. A continuación, vamos a proceder a preguntar a las diferentes candidaturas con representación si presentan candidatura a las vicepresidencias de la Asamblea, debiendo anunciar en caso afirmativo el nombre y apellido del diputado propuesto. Se ruega a los servicios de la Asamblea que se acerque el micrófono portátil a medida que vayamos consultando. Por el partido Somos Melilla. Sí, Amin Azmani. Por el partido Vox. No. Por el Partido Socialista. Sí, Elena Fernández Treviño. Por el partido Coalición por Melilla. Sí, don Rachi Busián Mohamed. Por el Partido Popular. María José Aguilar Silvetti. Quedan proclamadas, por tanto, las candidaturas a las vicepresidencias de la Asamblea de la Ciudad Autónoma de Melilla de María José Aguilar Silvetti, del Partido Popular, Rachi Busián Mohamed, de Coalición por Melilla, Elena Fernández Treviño, del Partido Socialista, y Amin Azmani Mohamed, de Somos Melilla. Vamos a iniciar, por tanto, con permiso de la Presidencia, la votación. Se informa para ello que se han repartido las papeletas entre los diputados, dejándola en cada uno de sus escaños con el fin de hacer efectiva la votación secreta.
Realizado el escrutinio, el resultado es el siguiente. Votos a favor de la diputada María José Aguilar Silvetti, 14. Votos a favor del diputado Rachi Busián Mohamed, 5. Votos a favor de Elena Fernández Treviño, 3. Votos a favor de Amin Azmani Mohamed, 1. Y 2 votos en blanco. En consecuencia, quedan proclamados vicepresidenta primera de la Asamblea María José Aguilar Silvetti de la candidatura del Partido Popular y vicepresidente segundo de la Asamblea Rachi Busián Mohamed de la candidatura de Coalición por Melilla. Los vicepresidentes elegidos deben prestar juramento o promesa conforme a lo establecido en el apartado segundo del artículo 4 del Reglamento de la Asamblea, sustituyendo en la fórmula las palabras diputado de la Asamblea por la de vicepresidenta primera de la Asamblea o vicepresidente segundo de la Asamblea. A continuación, tomarán posesión de sus cargos, constituyéndose la mesa de la Asamblea, que estará formada por el presidente electo y los 2 vicepresidentes, debiendo por parte de la vicepresidencia primera declarar constituida definitivamente la Asamblea. Juro servir fielmente a España y a la ciudad autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de vicepresidenta primera de la Asamblea de Melilla. Prometo servir fielmente a España y a la Ciudad Autónoma de Melilla, acatar la Constitución y el Estatuto de Autonomía, guardar y hacer guardar las leyes, respetar los derechos y libertades de los ciudadanos, guardar fidelidad al Rey y cumplir las funciones de vicepresidente segundo de la Asamblea de la Ciudad Autónoma de Melilla. Por esta vicepresidencia primera queda válidamente constituida y de forma definitiva la Asamblea de Melilla. Quiero darle a todos ustedes las gracias por estar aquí presentes esta mañana en la sesión constitutiva de la Asamblea de la Ciudad Autónoma de Melilla. Gracias por haber estado presente aquí. Muchas gracias. Por favor, por favor, manténgase en pie. Vamos a escuchar los himnos, por favor, del himno de Melilla y el himno de España.